lo digo. Lo digo. Lo digo. ¿Cómo están ustedes? Bueno, ya nos podemos tutear, ¿no? Porque ya nos conocemos, ¿no? Ah, bueno, no, vosotros no. Ah, ahí sois Lady Menota, encantada. Ahora ya sí, ¿no? Bueno, pues, entonces... ¿Cómo está esa peña? Bueno, a ver, que parezca que sí. A ver, otra vez. ¿Cómo está esa peña? Ongi etorri, hogeita zazpigarren herrien arteko folklore jaialdira Ibarrakaldu elkarteak antolatuta. Duela bi urte, zirku ikuskizun bat, bere jaialdiaren barruan antolatzera animatu ziren, eta ja, pues bizitzen geratu garela. Badirudi, ya, ¿no? Oso gustura gaude. Porque así tejemos red y tejemos pueblo y aportamos cada uno desde donde nos gusta, ¿eh? Es que ricasco Ibarrakaldu zuen jaialdiaren parte izateagatik. Eta eskerrik asko baita ere Barakaldoko udaleko kultur sailari eta Barakaldoko antzokiari jaialdia babesteagatik. Bueno, es que estoy encantada. Es que está petado, ¿eh? Petado, ¿eh? Petado, ¿eh? Es que ni un hueco, ¿eh? Es que ni un hueco. Es que no quedaba ni un hueco. Porque yo quería venir de público y se quedaron las entradas agotadas. Y como quería venir, pues me dijo Miquel, pues presenta. Y yo, pues vale. Así que nada, aquí estoy con todas vosotras y vosotros para pasarnos otra tarde súper divertida. Y además, estoy encantada, muy contenta, porque todo lo que se recaude con este espectáculo y también una pequeña parte de material, pues se va a ir para una red de apoyo de Alcácer. Allí mi prima Cheche Clown, de payasa de Hospital de Valencia, que es de Alcácer, de una de las zonas afectadas por la Dana, y entonces con su familia y la gente del barrio pues han organizado una red de acogida para la gente afectada por la Dana que han sufrido el pasado mes, y pues haciendo las cosas que pues los políticos y las políticas pues ya sabemos que mucho, pero luego no, ya me entendéis. Sí. Orduan, ikuskizunaren amaieran sombrero batzuk jarriko ditugu, hola, eta horrela zuen ekarpenak egin ahal izango dituzue, bale? Eta gero gure Mikel, astelenean Alkazerrera jaitsiko da, dirua eta materiala hori zuzenean ematera. Bale? Somos gente pequeña, sobre todo yo, porque no me tenéis, haciendo cosas pequeñas, pero como dijo Galeano, podemos cambiar el mundo. Eta orain bai, haz dadila jaialdia, Aizea eta Chloe, txano bero bat, mesedez!
move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Okay, so now with the world. Original King Julian for the kids, man. I love all the girls. I love to move your body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute and you don't need no makeup. Original cute body makeup on man on your cute and you don't need no makeup. Original cute body makeup on man. Physically fit, physically fit, physically, good, physically fit, physically fit, physically. Woman, that's sweet, fantastic. Your body ocean is a big tight, from in the dance, sweet, in a great thing. Your body ocean is a big tight, Voy a dejar a las que saben aquí. Mejor porque yo ya... Sí. Así. Y ahora, a Light, Eta y Mar, que les hemos visto desde que eran así, pero ahora son una cabeza, me sacan ya, ¿eh? ¿Cómo crece? A Light, Eta y Mar. move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julian, put your kids, man. I love all the girls. I love to move them
body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on. Physically fit, physically fit, physically fit, both physically fit, physically fit, woman, nice, sweet, fantastic. Pretty body up in the big tight in it, woman, nice, sweet, energetic. Pretty body up in the big tight in it, woman, nice, sweet, fantastic. Pretty body up in the big tight in it, woman, nice, sweet, fantastic. Pretty body up in the big tight in it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on. Eyeliner, put the bits of the bun without no powder. Put the bits of the bun without no makeup. Put the bits of the bun without no dancing. Put the bits of the bun without. Woman, you like red face, and you like sweet, make one kick and rock them way. Woman, you nice and you get it. You got the bits of the big like that. Woman, you like red face, and you like sweet, make one kick and rock them way. Woman, you nice and you get it. You got the bits of the big like that. Go, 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 go. Move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. We like to move it, move it. They like to move it, move it. You like to move it, move it. 3, 2, 1. Oh, qué duro es el circo. Oh, hacen así, o calentar. Algo así. Ay, a ver. Os voy a dejar con las que lo hacen mejor. John, ¡Etanará! Ho lasciato troppi segni sulla pelle già strappata. Non c'è niente che si insegni prima che non l'hai provata.
giocato con il fuoco e qualcuna l'ho anche vinta. Ma ci è mancato poco, mi giocassi anche la vita. Ho lasciato troppe volte la mia impronta sopra un letto senza preoccuparmi troppo di cosa prima avevo detto. Ho guardato nell'abisso di un mattino senza alba, senza avere un punto fisso o qualcuno che ti salva.
Se las voy a dejar a Ollán, que él sí que sabe. ¡Ollán! Ahora viene... Ollán, qué pasada. Me tiene que enseñar. Parece fácil, ¿eh? No lo es. No es nada fácil. Pero ahora viene Ainara. Que Ainara es una alumna que viene de la escuela superior. Tela, ¿eh? Y está en el proyecto de creación artística de Circodomo. Y espera aquí con nosotros también. ¿Os voy? Así que... Ahí está.
planeta lleno de villanos, casi que no se pone uno y uno no se ve Alicante, soy de plano. Y el 21 guerra Marte con Neptuno, la ama del futuro vive en Venus, pica con oxígeno, hidrógeno, veneno, hay cosas que no cambian, primo. A los malos y a los buenos no te traes tu freno, mirando al cielo así sabes muy bien quién miraba a nuestro lado, iluminado por el fuego, bailándole a un toque, ciego sacerdote, maquiavelógico, vete. Pómelo en la boca, tuque, cagará con la nuca en mi estoque, pone la cara en el galáctica en mi sitio, cerrando paquete de Valhalla, me tranquilo, sí. Me lo monto con palas níquel, batalla en el aire, ven, give me so much. Si tienes billetes, ponlo en esta mierda y hará rico, entiendo tabique con la fuerza de los hijos. Ahora vienen Aingeru, Belcha, unas chicas súper motivadas que les soñamos para acá y para allá y muchos sitios, ya mostrando el espectáculo que vais a ver. Con todas vosotras, vosotras, Aingeru, Belcha.
Hola, bazen ni, Zirimiri izeneko iria. Sekulan euria egiten ez zuen iria. Baina, beti ez zen horrela izan. Garai batean, Zirimirin, etengabe egiten zuen euria. Horregaitik, bertako bizilagun guztiek euritako bat behintzat bazeukaten. Eta ohitura mantendu egin zuten denbora luzez, naiz eta euria egiteari utzi. Urteak eta urteak euririk egin gabe igar ondoren, Zirimiritarrek aterkiak zertarako balio zuen ahaztu zuten, eta bakoitzak bere egunerokotasunean modu ezberdinean erabiltzen zuen. Hiriko zaindarientzat etzaiei aurre egiteko ezpata eta eskutua ziren. Arrantzal eta piratek itsasontzi moduan erabiltzen zituzten. Izkinako botikariak egunero garbitzen zituen belarriak bere puntarekin. Amazonas eta zaldunak euren gainean zamalkatzen ziren. Euritako doktore eta txukunenek orkestrak zuzentzen zituzten. Temperaturak igo, errekak lehortu eta euria egiteari uzten badio, badakizue zertarako balioko duten zuen aterkiek. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All games all over the world. Original King Julian on the games, man. I love all the girls that love to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute and you don't need no makeup. Original cute body makeup on woman, you cute and you don't need no makeup. Original cute body makeup on woman. Physically fit, physically fit, physically fit, woman. Physically fit, physically fit, physically fit, woman. Nice, sweet, fantastic. You body up to the big type, woman, nice, sweet, and you get fit. You body up to the big type, woman, nice, sweet, fantastic. You body up to the big type, woman, nice, sweet, fantastic. You body up to the big type, I don't move it, move it. I don't move it, move it. I don't move it, move it. Venga, Coteleta. Tenéis que poner esto más bajo. Para cuando crezca. Igual el año que viene. Bueno, y ahora, por último, pero no menos importante, viene nuestra Begocho. Ella es directora también del Circo Domo y es súper profesional y tiene una compañía de ojo de león. Impresionante, hace cosas. Oye, esto casi no se puede. Para el año que viene. Seguro. El año que viene yo.
move it. I like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Bueno, eskerrik asko guztioi, etortxagatik. Muchísimas gracias. Gracias, amado público, por haber estado aquí con todos nosotros esta tarde. Y bueno, como hemos dicho antes, toda la recaudación de este espectáculo va para una red de apoyo en Alcácer y vamos a dejar unos sombreritos por ahí para que podáis hacer aportaciones, ¿vale? Es muy importante para la gente que pues, ha padecido estas terribles consecuencias. Y ahora ya lo bueno va. Vamos a dar un aplauso a todas las artistas. Vamos a sacar la chuleta. Ya no la salida, por favor. ¡Aisha! ¡Vete, Chloe! I like to move it, move it. I like to move it, move it.